Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ekipa tékniku husi RTTLP no ADN halo inspesaun ba tore husi suku Maina Segundu, Postu Administrativu Lospalos. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, projetu tore RTTLP ne'ebé mak lansa fatuk dahuluk husi eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha loron 23 fulan Marsu. To'o agora kompañia PT Global Citra seidauk finaliza, maske tuir kontratu projetu ne'e ho durasaun tempu fulan 6. Tanba ne'e, Expedito Dias Ximenes husu kompañia atu finaliza lalais projetu tore tolu refere, tanba governu liuhusi SECOMS estende tan kontratu to'o de'it fulan Dezembru tinan ne'e. Projetu ne'ebé agora ami mai haree daudaun oinsá nia prosesu to'o iha ne'ebé, tanba ami simu relatóriu husi empreza, husi kompañia, to'o ona 55%. Ami simu relatóriu husi instituisaun sira ne'ebé halo averiguasaun mai iha ne'e, katak to'o ona 55%. Ohin ha'u mai iha Lautem, Alto Laleno. Mai iha fatin naran Alto Laleno ne'e, atu bele haree besik liután konstrusaun ne'e. I konstrusaun fíziku iha fatin ida-ne'e, iha Alto Laleno ne'e, bele dehan to'o ona iha 30%. 30%, i ho konta tan ho ekipamentus tore nian ne'ebé halo ketak iha kompañia halo iha rai-liur. I oras ne'e ekipamentus tore nian oras ne'e iha dalan atu mai ona iha fatin ida-ne'e, naka dehan to'o ona 50 e tal por cento. Ita hotu hein katak projetu ida-ne'e, projetu alargamentu kobertura ba RTTL ninian, iha transmisaun ninian, ita hotu hein katak iha fulan Dezembru projetu ne'e bele hotu, projetu iha Lautem, projetu tore Lautem nian, projetu iha Bobonaro ho Ainaro nian bele remata. Reprezentante kompañia PT Global Citra Tama, Kasmin Toba, komprometidu aselera lalais projetu tore tolu refere. Allah, kita berusaha untuk mencapai target kita, Pak. Sesuai dengan apa yang diinginkan dari bapak-bapak tadi itu, akhir Desember supaya kelar itu. Itu sebelah sana itu, Pak, ruang transmisi. Kalau ini pondasi tower, kalau yang posisi sebelah sana itu ruang generator. Desember, Pak, kita usahakan semaksimal mungkin, Pak. Ya. Xefe Suku Maina Segundu, Marcelo Cristóvão, promete sei koopera ho kompañia atu finaliza lalais projetu ne'e. Autoridade ne'e mak foin daudauk ne'e ha'u fó-hatene sira. Ini kenapa tidak cor? Nusá mak la cor ona? Sira dehan laek. Sira sei hein surtang ki'ikoan ohin dehan sertifikadu be design mix nian ne'e. To'o tiha ne'e mak foin dehan bele cor. Ne'e mak hodi agora sira hein to'o agora sira hein hela prosesu ida-ne'e. Karik ami hanesan autoridade ami-nia esperansa katak prosesu ne'e tenke la'o lalais. Atu nune'e ita-nia obra ne'e ita bele husik lalais iha tempu bailoron hanesan tanba tama fali udan prosesu ida-ne'e sei tarde liután. Projetu tore tolu ne'e, governu harii iha munisípiu tolu mak hanesan, munisípiu Lautem, Bobonaro no munisípiu Ainaro, ho totál orsamentu tokon ida resin. Lamberto da Silva, GMN.